15 listopada 2003 roku już po raz 18 na podwrocławskim poligonie wojskowym w Sołtysowicach odbył się rajd pojazdów terenowych. W imprezie wzięły udział samochody terenowe, motocykle, a także samochody ciężarowe. Pojazdami terenowymi do rywalizacji stanęło 30 załóg, które podzielono na dwie kategorie. Licencjonowaną, czyli tą, w której biorą udział zawodowcy, i turystyczną, w której startują amatorzy. Pośród dwuosobowych załóg znajdowało się kilka kobiet, których liczebny udział w tym wydarzeniu z roku na rok rośnie. Trudno wymienić wszystkie marki startujących pojazdów. Przeważały te typowo terenowe jak Gaz, ale znalazło się również kilka takich jak Toyota Celica, które w oryginale nie przejechałyby nawet przez większą kałużę. Tutaj odpowiednio przerobione nie ustępowały na krok samochodom stworzonym z myślą o pokonywaniu terenowych trudności. Jeśli chodzi o motocykle, to wystartowało 11 zawodników na maszynach typowo motocrossowych, pośród których przeważała Yamaha. Jest to chyba jedyny w Polsce rajd, w którym mogą brać udział i mają oddzielną kategorię różnego rodzaju auta z klasy tych najcięższych, przez wielu niedoceniane, a jakże efektowne. Pojazdami ciężarowymi wystartowało 8 ekip, wśród nich aż 5 z krakowskiego klubu Żubry. Na starcie znak do wyruszenia dawał osobiście główny organizator rajdu, pan Mirosław Wróbel. W kategorii pojazdów ciężarowych jako pierwszy w trasę wyruszył Mercedes Unimog kierowany przez Grzegorza Barana. Jego pilotem był dyrektor koncernu Daimler Chrysler Automotive Polska Michał Luberacki. Szybki i zwrotny na zakrętach Mercedes Unimog zdawał się być stworzony do jazdy po tym trudnym i pełnym niespodzianek terenie. Jego załoga doskonale dawała sobie radę zarówno na podjazdach, jak i stromych zjazdach. Trasa rajdu dla tego samochodu nie była żadnym zaskoczeniem. Zapytaliśmy dyrektora Luberackiego o wrażenia z jazdy. Trasa bardzo fajna, taka wymagająca jednak sporej koncentracji i umiejętności, bo były odcinki szybkie, były też odcinki takie, które wymagały techniki pokonywania wzniesień, tak żeby nie spowodować żadnych zagrożeń, a z drugiej strony osiągnąć dużą prędkość. Trasę rajdu o wysokim stopniu trudności przygotował doświadczony kierowca rajdowy. Pojazdy terenowe nie miały łatwo na piaszczystym terenie, a szczególnie w ciasnych zakrętach. Sypkie podłoże powodowało częste buksowanie. Poligon Sołtysowice pod Wrocławiem, na którym odbywał się rajd, nie bez powodu nazywany jest polskim Paryż-Dakar. Mercedes z numerem 54 o mały włos się nie wywrócił. Odcinki, które były na ten samochód, były trochę za małe, przygotowane. Gałęzie napotykały przeszkody, nie chcieliśmy rozbić blendy, nie chcieliśmy rozbić kabłonków górnej części samochodu. Pomimo że trasa była trudna, niektóre auta były jakby stworzone do tych warunków. Niekiedy wręcz spychały zwały ziemi zderzakami, a czasem wzlatywały tak wysoko w górę, że można było podziwiać całe podwozia. Na wybojach bardzo dobrze radził sobie Unimog. Jest to przygotowane auto do rajdu Paryż-Dakar, w którym będzie startowało jako zawodnicze auto. Jest tu półelektronicznie sterowany zmiana biegów z jednej strony, z drugiej strony już zawieszenie. Czasami wydawało się, że te skoki po tych nierównościach będą jakby karkołomne, natomiast odbiór był bardzo miękki i przyjemny.
Niesamowite wyczyny zawodników przybyły podziwiać tłumy ludzi. Rajd był naprawdę widowiskowy. W przerwie między biegami można było obejrzeć nowe ciężarówki Mercedesa i nie tylko. Na polowej wystawie nie zabrakło najnowszego modelu Mercedesa Vaneo, A-klasy oraz terenowego Mercedesa ML. Organizator imprezy opowiedział nam, jak się zaczęła jego przygoda z tym rajdem. Pomysł tego rajdu zrodził się na zasadzie kontynuowania rajdu Jelcza, który tutaj na Dolnym Śląsku się odbywał. I dodatkowo chodziło też o to, żeby zrobić coś więcej. Mieliśmy dosyć prężnych ludzi dookoła siebie, moi pracownicy się w to zaangażowali dosyć mocno i postanowiliśmy zrobić coś dla publiczności. Organizacja takiego przedsięwzięcia wymaga dużych nakładów, pieniędzy, sponsorów itd. Wiadomo, że jest to bardzo drogie. Czy można tu myśleć chociaż o zwrocie kosztów? My nie robimy tego dla pieniędzy. Taka impreza nie jest imprezą w żaden sposób dochodową. Ta impreza po prostu nie wychodzi po części z takiej pasji do motoryzacji, z takiej, może to zbyt wielkie słowo, ale inne mi się nie nasuwa, z takiej miłości do samochodu, miłości do tego sportu. Część zawodników ubolewała nad długością trasy rajdu. Uważali, że była zbyt krótka. Z drugiej strony stopień jej trudności był na pewno satysfakcjonujący. Niestety, nie wszystkim dane było pojechać w drugim biegu. Żółta Toyota, startująca w klasie turystycznej, uległa wypadkowi, a 500-konnemu Mercedesowi już na samym początku zepsuł się przedni napęd. No nie ma szans przejechać na jednym napędzie tym ciężkim pojazdem. To jest pojazd ciężki i bardzo mocny. Pechowcy z Mercedesa otrzymali nagrodę pocieszenia – rowerohulajnogi. Trzecie miejsce w klasie pojazdów ciężarowych zdobyła ekipa z numerem 55 jadąca Ziłem 131. Drugie miejsce zajął zespół numer 58 Ziłem 313. Rajd wygrali Aleksander Majcher i Bogdan Gabiga z Żubrów Kraków na gazie 69. Ekipa jadąca Mercedesem Unimog otrzymała nagrodę Fair Play, a wszyscy ciężarowi uczestnicy rajdu zostali nagrodzeni specjalnymi upominkami od polskiego trackera. Polski tracker ufundował również specjalne nagrody dla najmłodszego uczestnika rajdu oraz dla wszystkich startujących w rajdzie pań. W klasie amatorskiej trzecie miejsce zajęła załoga nr 37 UAZ-em 469. Drugie ekipa nr 56 jadąca białą Toyotą Celiką. Natomiast pierwszą lokatę w tej kategorii zdobyli Ryszard Kowalewicz i Mariusz Szlama z Automobil Klubu Zielona Góra jadący z numerem 36 pojazdem marki 230 GT. Z wynikiem, jaki uzyskali w klasie profesjonalnej, zajęliby 8. miejsce. Pośród zespołów licencjonowanych trzecią lokatę uzyskała ekipa z Czech, jadąca Suzuki z numerem 19. Drugie miejsce zdobył zespół numer 21, jadący pojazdem marki Aro. Z pierwszą lokatą rajd zakończyli Rafał Rzepka i Janusz Kozdra, jadący z numerem 22. W klasie motocykli pierwsze miejsce uzyskał Wojciech Ręcz. Był to już 11. rajd tego młodego zawodnika i już 10. zwycięstwo. Gratulujemy! Z ogłoszenia wyników i rozdania nagród nikt nie odszedł z pustymi rękami. Organizatorzy zadbali o to, aby każdy, kto wziął udział w 18. Track Rally, otrzymał nagrodę.